Prezensa mídia dijitál fó duni ameasa ba mídia konvensionál, tanba ne'e Governu Timor-Leste presiza hasai polítika fundu espesiál ba mídia konvensionál hodi iha sustentabilidade. Eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o ida-ne'e iha nia intervensaun Dili Diálogu Fórum Konvensionál iha Delta Nova, Dili, kinta-feira, loron 2 fulan Dezembru, tinan 2021. Dili Diálogu Fórum ne'e, ne'ebé organiza husi Konsellu Imprensa ho tema Média Konvensionál iha Era Dijitalizasaun, partisipa husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Juvenal Akara, média na'in, diretór média, jornalista, universitáriu no konvidadu sira. José Ramos Horta hateten dijitalizasaun média liuhusi plataforma dijitál oioin lori konsiénsia ba média konvensionál iha mundu tomak. Tema ne'ebé ha'u hili atu ko'alia iha ne'e, tanba relasionadu tebes ho mídia iha sékulu 21, ou ita-nia vida iha sékulu 21. Sampaio. I buat ne'ebé ita hatete konvensionál, i na ruma tan saida mak konvensionál. Digitalization mak konvensionál. Print media ne'e la'ós ona konvensionál. Print media ne'e historic relic. Situasaun ne'e obriga média konvensionál sira tenke uza mós plataforma média dijitál hodi neutraliza matéria publikasaun no sustentabilidade média. Entretantu, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Merício Juvenal dos Reis Akara mós rekoñese nivel konsumu informasaun. Bazeia ba peskiza fulan rua liubá, maioria Facebook no média televizaun, liuliu televizaun Timor-Leste no pursentu 70. Bem, ita-nia média konvensionál dehan nune'e. Primeiru, sira sei kontinua asesu barak liu televizaun. RTT ninia asesu, tuir survei maka ha'u simu, sei 70%. Ita-nia populasaun, pursentu 70 maka sei asesu RTT. Ne'e hanesan dadus evidénsia. Televizaun segundu maka ema asesu, maka GMN, ho pursentu 24. Maka asesu GMN. Ida-ne'e la'ós ita halo survei, la'ós halo iha Dili, mas iha territóriu. Merício Akara mós hatudu kompromisu husi governu atu tau matan ba média sira, maibé presiza prepara nia baze legál. Prezidente Konsellu Imprensa Virgílio da Silva Guterres afirma, Dili Diálogu Fórum realiza tanba desizaun husi enkontru nivel internasionál ida iha loron 12 fulan Maiu tinan 2017. Reportajen Juliana Ranahi, Justiano de Araújo, Televizaun Timor Post.